yiri su o paɣa dɔɣi dali n sa yi bia sohila dari wɔribu bia mala ka bi pa niŋ paɣa ku dɔɣi yi bia bi wɔritila dari ka man yɛ ya yiri yaasu eh a ku wari n tim maa nu man ni yɛ yiri yaasu ya to a paɣa maa ni dɔɣi maa chia deem chia piiro la chaŋ ti kabi dari na o kabi dari yaa o ku tooi shinkaafa ka yi ŋubili ka yiri yaasu zahiri o zahiya a yi wɔɣa yiri yaasu ni zahiya ka yi ba niŋ yɛn chaŋ ti pihi kaɣa ka bi duɣi to mɛ to chɛm ti piha kaɣa oi ko zahi ŋun mi mɛ suna ka pihi kaɣa na ti duɣi shinkaafa a yi wɔɣa To laa biɛhigu paati maa. Tuma biɛhigu maa foma foma ya ko n-bala. Biɛrim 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 ka o ku chaŋ ti pihi kaana nti duɣi shinkaafa maa. N duɣi shinkaafa. Oi! Ma ŋun na duɣi ni o yɛn pihi na ka bi duɣi. Hua! Ka o paɣa maa dɔɣimi. O dɔɣi. Dali maa ni. Naŋgban chuɣulim, naŋgban chuɣulim, ma yɛn tooi kom ta. A bi chaŋ tooi kom ka bi fɔ ka baŋ. A bi chaŋ ka ka yɛ chuɣulim maa ni o yɛ ma ya fɔ ka. Chama chama a bi chaŋ tooi kom maa nyu ka lahi bɔhimi kom ya ni fɔ ka baŋ. Hey, to a ku chaŋ ti tooi nyu n chama. Nyin gɔra naŋgban chuɣulim. A yɛn waɣa a halli maa lan yaɣa. Hey, o chuɣulim ha ka o chama a a a dimdiri ka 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 bɔhiri ma kom ya a bia nyama naŋgban chuɣulim. Ma bia ba. Hey, ka n ŋmana ka di paɣa maa ni dɔɣi maa bɛ o zali suna dabisili bɛ o. Eh, yili yaasi bɛ o. Eh. Ni dali ni dali nyɛ suna. Hua. A yɛn waɣa ni kuli yiŋa. To. Chɛ n labi yiŋa. Di viɛla di viɛla di viɛla. Di ŋmanila n paɣa duɣurila saɣim yaa. Ka n kuli ha. Saɣim ka o duɣura? A yɛn waɣa di lan bɔhi ma la saɣim ka o duɣuri wala. To naa n-ti bɛ o. Ami ami pɔi yiŋ nima. Naa. Hua. O ja. Akiti. Naa. Shiji naŋgban chɔɣilim kamina kamina nyini yɛn yɛla mi yaa ni di lahi zali bindirigu la ka bɛ yɛn a dimli ka a dili a ni kpi ka baŋ man yɛn a dimli ka a dili ma diɛma ala dima bindirigu ŋɔ ala dima bindirigu ŋɔ a baŋ shɛɣu din nya shiji ŋɔ bin kpim ŋɔ A ni chaŋ Sulemaana yili maa n-ŋɔ a yaa bi dila saɣim pili maa pili ŋɔ ka a ma zaŋ bindirigu maa ti zali ma n na dili ka a ka a ti diri li maa naŋgbanchuɣulim shinkaafa pala ti lan dima bindirigu ŋɔ ka a nya ni yɛn niŋ a shɛm kuɣa Naawuni kuɣa Oi! A sa so m-ba ni neeti ni ti chaŋ puu maa ni maa ka sa ka suhu saɣim. Naawuni zuɣu. M biɛli, to wumma, ma yuŋ maa, ti saya ku be fɔŋ ni, ti ti ni laɣim ni ʒiini shɛli maa, ai, ka bɛ yi a taba maa, ka bɛ ti kana ti ŋme n-gari. N taba? Ɛɛn, ŋun bɔhi ka n yɛli maa, ka bɛ ti kana ti ŋme n-gari. Ka ti ni ʒiya ka ya ŋɔ, ya ŋɔ bihi maa daa laɣim maan yaa bala, ti ku ʒimi. Ka di ti ku vu vuri shɛli wui din sa vula a vubu maa ka biɛla ka dabiɛm sa gbahi ti ka ti sa to n wurim tabi nimaani. To niŋ yoyom niŋ yoyom. Ka yɛli boli paai kuri baŋ yilinim ŋɔ Alabo bo n-lee tiri kuri baŋ yilinim ŋɔ Domini biɛkulo kam nyɛviya n. kari ka chani man shetu ka naɣilan ya paɣa daa bi dila nam maa ka ti ma. Yi daa gabila yɛla di kam pun bi sɔɣi ka yɛli ya, Bee yi daa tiligila yi naba m-kpe dundɔŋ ni n-kpi ka ti lɛbigi yi nuzaa n-chana nti kuri yi dina zuɣu ni yi gbi? Daadam n-nyɛ o, tɔ amaa buɣim pilli m-bala ka o ʒiya maa. M mi bi bɔri ni n dira kaman kpaŋmaŋ yili ka di zaŋ dabari. Nyama, yi damdimiya tiŋ ka kpuɣi ma ka kpala yi niriba ayi maa. Binshɛɣu ku yɛn kpuɣi ya mi n-ku yiɣi kpɛŋ ŋɔ. Mani, naɣilam zahim la ya ŋɔ puuni. Naɣilam pala ya ŋɔ puuni. Dagbamba ni yɛli ma ni bɛ yurila laligu lan ka o lahi wum maa. Ninsalinim n-nyɛ nam. Tinim bɔra ka a nyɛ naa maa. Tinim bɔra ka a timsi maa. Ka bɔr o yi maa. Niri yɛli ni a nya ka a ti shiri nya, ŋun chɛ ka a nya. An ku zaya shɛm maa ku zaya lala n Duuma Naawuni nyɛ ti shɛhiralana sɔŋ ka ni tooi zaŋ ti so shee n Duuma Naawuni. Yɛlgaba paati, yɛlgaba paati. Bana zali kunyali ka bi zali titiya. Di pun pala shɛba nyamanti na pa mani. Oi! A sa so m-ba ni neeti ni ti chaŋ puu maa ni maa, ka sa ka suhu saɣim Naawuni zuɣu. M biɛli, to wumma, ma yuŋ maa, ti saya ku be fɔŋ ni, ti ti laɣim ni ʒiini shɛli maa. Ai! Ka bɛ yi a taba maa, ka bɛ ti kana ti ŋme n-gari. N taba? Ŋun bɔhi ka n yɛli maa, ka bɛ ti kana ti ŋme n-gari. Ka ti ni ʒiya ka ya ŋɔ, ya ŋɔ bihi maa daa laɣim maan yaa bala. Ti ku ʒimi ka di ti ku vu vuri shɛli, wui! Din sa vuli a vubu maa ka biɛla ka dabiɛm sa gbahi ti ka ti sa to n-wurim tab nimaani. Kai! Ti bi di a yo. A yo ku di ti. A? To niŋ yoyo, niŋ yoyo. Zaŋ sɔŋ. Chama mi ka a yuugi. tabi ni. Ti ku chaŋ gbubi laa fila maa ka o bɔn o vasi. A ŋmari shiri ti ti jɛm vasi. Dɔni baŋ ni ʒiri ka ŋma ti chamiya ka yi ti nya. Jɛri, gari tooni jɛri, gari tooni. Jɛri, Gari nyɛ ʒiri kaŋa. Jɛri chama. Wo chamiya, chamiya. Uu, ya polo. Naawuni di saɣi. Ka ti chaŋ ka yiri nyo. To chamiya. Jɛri. Ya. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Ti yi ŋɔ ka o baŋ yi duya pam ka o zuɣu kpɛm maa bi bela kaha ni ayi ka o yina ka di zaŋla yɛltɔɣa maa Ŋun lee yiri maa, m ba wula n-yina? M ba wula a mi lahi chani ti tabili? Yɛn ti tabili ŋɔ maa, naa ni be shɛm ŋɔ maa, o yɛn biligi lɛbigi di paai a gbaagi o ka o lɛbigi. Di pa chi shɛŋgala ni zooi zuɣu, amaa di bi simdi ni ti kaɣiri o. Wula ka ti ni kuli yɛli ŋɔ maa, yee ti yi ŋɔ maa, di yuli duya pam. Dɔri bi yuli ni duu ŋɔ maa, di bi tu ni ti nim ban bɔŋɔ yɛn beni. Ka ti lahi chɔɣim. Ka chɔɣinsi beni. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ti ku beni ka di chɔɣim. Dama kpɛm beni, ŋɔ mi bela vakaha ni ayi. Dagbaŋ kpaŋmaŋ ŋahibu ŋahi yɛli ni zinsabigi yɛn ni o liɣiri binshɛɣu kam amaa di zaa yoli ka ni kuli pali ŋun sani. O mi o ni niŋ shɛm di zuɣu kpɛm bɛ vakaha ni ayi. O yi kana yɛlli kam din nyɛ dooshee. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa dini n-nyɛ ti ni zooi zuɣu maa. Ban da naa ni doo do shɛli ŋɔ maa tiŋ maa gbubbu kpalinla ti nuu ni to a di pun gbuligi ma ŋɔ maa tibili ti naan ku lahi mali zinchili wulinga n ti bia ŋɔ maa di yɛli n daa zoya asiba o sa daŋ yibu n chaŋ zaŋ o na ka o vi yuli ka ti nya Nazo. A yɛ maa n gba mi baaji yaa to amaa di yi bi lɔɣisi. Nazo. Nazo. Bilihi n tibili viɛnyɛliŋga. Gbɛma kiri viɛla. To yɛra. A yi gbɛhiri kiri viɛla. Bilihi tibili viɛnyɛla. Ka a sa daŋ yaɣibu n chaŋ vakaha ni ayi. Yee! Ti yɛl o ni o sa kpaŋ o maŋ pam, o kpaŋ o maŋ pam ka a min o pii doli na. Domi Dagbaŋ kpaŋmaŋ yɛli ni so ŋun daa yɛli maa ni o dim nyɛla ninvuɣ so ŋun yiɣis o tutuɣu ni. Ka niŋ o n-ku o. Dama bɛ yɛli bɛ yahi o, ŋub naan ku o. Doli so din mali ti ŋɔ maa, o yi kana yɛlli kam din nyɛ dooshee. Naazo, a sa chaŋ ya. Yɛlimaŋli ka dɔhi naa yɛli maa. Baɣajia ti mi ka saɣim bi ŋmaari o nyaŋa. To amaa jaande ni kum kpɛm gom yaa. Ni ti kuhirimi ni o zoya ti nyahi ti nintam ti ti yaa. A yi sa wali ŋmaligi ni o ku kana. Sa ku ʒi n-guli o, o sa ʒim o na. Sa ku baɣili o na. Baɣili o na yaa. Ka di zaŋ a tiɛŋ din be ka wahi kpɛm maa. N saya kpalim. N ta daŋ yiɣisibu. Dɔhina, din kana shɛm maa, man di yuya n nolihi de n ku kpuɣi maa tarigi ŋuŋ maa gbuni m bɔri ni n chaŋ gbahi ba wuntaŋ wuliŋ maa kpɛra. Cham ti gbahi. To. Cham ti gbahi. To, n wumiya. Ti na yo tambaɣu ni niŋ. Ti ka nohi. Ayi. Ŋun kom mali nohi ni. Ti ni fabili shɛm ŋɔ maa, a yi chani maa ha ka bɛ yaa ni a labina ti nya naa nohi maa n-ti. Eh, m ba wula ka daa deei baɣa yuli n sani du ti ku bɔni ŋɔ ni ti deei. Kee yɛla fi zuŋɔ Wubisi maa kuli bibiri o ti maa moonti maa gbunni so a bi yɛli ba. Ka wubisi yɛltɔɣa yɛli. Wula kpɛma. Kuli mali shili sa chaŋ. Wula. Nyin kpɛma. Nyin ni chɛ ni kpɛma na ti. Ka a na bi chɛ maɣasigu maa, di ʒi niŋdi Di nyɛla din sɔŋ Bumbɔn ni yɛli m-bɔŋɔ Di bela zimsim ni Bumbɔn ni yɛli m-bɔŋɔ Di nyɛla din sɔŋ Ni ŋɔ mi di paya sara maa beni. N ŋahili bila ayi maa ka n to. Bawula. Wula, hey! Bawula. Bawula. Nimbila. Nimbila. Nimbila n bawula na. Nimbi ŋuni a dee ka din bo so hali ka ti na yɛ di tooi biɛla ka bi ŋmɛ tɔbu chirigi ŋɔ maa. N bawula na ŋuna ti yiya puni kunna ka ti tuzo paɣa ti ni o kpe yɔɣu ni ka yina ka ti ni ʒiya gula ka o ti kuhi ni nimbila ka ti kpe ka ti nya ŋuna. Hoi! Bawula ti puu maa soli. Hoi! Nimbila yi bi yɛmi ni yuŋ la ka yi sa diɛmda. N bawula na. Ka o tibila yi tibila n-yi o. N bawula na ti ni sa ʒimi ka bi ti kuhi ka gari maa. Ka o ti kpirila mɔri. O do ti puu maa soli. Hoi! Moon tihi maa shee maa. Ya ŋɔ yɛn saɣimmi maa. Ya ŋɔ yɛn saɣimmi maa. Dama kpukparisi ku kpuɣi ni ti ŋme n-ku o. Hoi! Ŋɔ maa yaɣa n zuɣu. Yiɣisima. Ti mini n biɛlinima, n biɛlinima ban chaŋ nayili polo. Bia noli yaɣi chi ku bi. A ku yi kpɛ maa kuli ti fo a noli nyam. A wumya? Fo maa noli surum ka n chaŋ ti yɛli nayili yaa ti garigi nayili ka di chaŋ ti nya. Ɛɛn wai bia bi nyɛri ŋanli mɔɣuni. Fo maa noli a niŋ laa ka bi ti yɛli ni nyin ku o di ŋmana. To n bawula n ku yɛli. Ka kuli yaa ka ti ŋumsi ŋumsi nya nya din yɛn niŋ shɛm. To. Hoi! Hoi! Nimbili ba ni o ma. Hoi! Bɛ na bi nya o ŋɔ maa ka kɔŋ a ʒiya asibili yili zaa. Ka ti kuli yɛn nyɛla zaŋ ya ti pii. Naawuni ni mali li. Hoi! Bɛ yɛn kpe duu chaɣ n-chaŋ na yili. Dinzuɣu yi yɛn zaŋ gbubi ninvuɣ so maa n-ti yɛn su tiŋ maa. A nya yi pala nya tiŋ maa ni sokam yi deei tiŋ maa bɛ ni ku maai. Teei nyini dinzuɣu a nya ni yɛn zaŋ a ti zuɣusaa ŋɔ maa a nya suɣili ŋɔ lala ninkurugu maa beni suɣili maa o ka paɣa o ka bia bɛ mi zaŋmi ti o cham ti puhi o ka zo ti paagi shɛm zuɣu n-deei ba ka be o sani. Tiŋ maa mi din yaŋ ŋɔ ka bɛ yɛn gbi Yehowa shee ka chaɣ tiŋ maa maa. Bɛn dii pala nyin labi ti gbibi tiŋ maa, tiŋ maa bɛ paɣ ni bia ni doo kam ni bɛ yɛn maai, faashee nyin labi ti gbibi tiŋ maa ka bɛ naan nya suhudoo tiŋ maa ni. A nyɛla ŋun nyɛ bilɛn ti tooi. Kuri baŋ yili ka n yina. Kuri baŋ yili. Wai. Na soli. Na n yaba. Na. Yaaŋa ka wula da pa. Yaba yɛlimaŋli kpe ka n ku kanna. To muɣisigu mi muɣisi ma yiŋa ka n yi yiŋ n chani n chandi. Man ni ku chanila n chandi bɛ mi ni chani shɛli polo. To n kani maa na ka tuhila ninkuri so soli ka o ʒiri o ʒili ka n deei ʒili maa ka m mini o chani ka o ti bɔhi ma ni chani shɛli polo ka n yɛl o yɛm ka shɛli polo ni chana n ku chanimi dom yɛla muɣisi ma yiŋa ka n zɔri ma ka n yab maa yɛli ma yɛltɔɣa pam ka yɛli ma ni n kamina ka wuhi ma bahina a yili ŋɔ to ni n kamina a sani nti puhi a ka doli a naba tiŋli to dini n-chaŋ n kana maa yaba. To a yɛtɔɣa maa viɛli zaa. To a mi ku tooi nya niriba ŋɔ. Zaŋ pun bɔhi ka a wuhi ma a yi tin shɛli na, ka a yuli lee booni bo? Simaani. Yɛlimaŋli. Amaa siɣila n yuli m-bala. Amaa siɣila yuli m-bala. Simaani maa. Simaani maa ka di siɣi. Amaa n lee mali yu shɛli ka bɛ lee booni Zuumanchaɣu. Zuumanchaɣu. Di lee nyɛla shɛli so bi mi li pam amaa Simaani ka sokam tiŋ maa zaa mi. A mi yɛn lari ni kuma ka n lahi yaaŋa. A yi yɛli ni yɛtɔɣ shɛli ka di wuhi ma ni kaman a ni ʒiya ŋɔ maa dahin shɛli nira n-nyɛ li. A yɛli ni a ku yiim na din muɣisa maa ka a zɔra ka yina n-kuli kpɛra a bi mi a ni chani shɛli. Din nyɛ dahin shɛli maa di ni zaŋ a yi ka a bi mi a ni chani luɣ shɛli ka kuli chani maa. To di zuɣu a ni ʒiya ŋɔ maa niriba ni niriba ni bia nya a mi zuɣu ŋɔ maa nyɛla zuɣu shɛli din yɛn ʒe ʒɛmaatu ka a naan lahi nyɛ ninvuɣ so ŋun nyɛ ninvuɣ timsili amaa nyini bi mi a maŋ lala. A ni boli yu shɛli maa ka yɛli ma ni di nyɛla ashilɔni maa ka man pun baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ a. Ni shiri sɔɣi maa maŋa a wumya bee pa taali a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa m mi a ni yi luɣ shɛli na ni deeg a ka a be n sani. Di kpɛm bee ŋɔ ni daɣiri beni ka a zaŋ chaŋ ti tooi kom maa ka ti lee zaŋ zali. Kpana ka naa so mini yab yɛtɔɣa maa gam ninsalinim kum gom kamina ka ti baŋ ti yaya soli ka ka naa kanna pa puŋɔ zaa ka ti ʒini hali ai kai bee di naɣim biɛhila o naba ha ti nya. N ŋɔya ti ku niŋ suɣulo ka guhi biɛla. Domin di zuɣu ka n puya yaa chaɣi di Yɛ boligu maa paai ma ka saamba mi di na beni. Ka n yɛn yi o cham ka deei ka labina ka o yɛn neei bi gbihira. Ka n yɛn yɛli, Tɔ, yɛri ŋuni o ku ʒiya ka ti deei ka m mali tiba ka yiɣisina. Ka soli maa lan wɔɣa. To. Dagbamba mi yɛn ni sɔŋ ya yuui ka ʒi taan moon na. Di viɛli pam. Di so ni o daŋ na ka ʒi taan kahi na. To. A ni paai na ŋɔ ti paɣiya. To. To. N zuɣu viɛla. Man wulira hali naa yi di ku ʒini o naba ayi gba. N ba dɔhi naa gbihi yo. To, naa zo pun yɛli ma din tim o na shɛli zuɣu. To, n yaba. Dɔhi na, mirimi ha, Dagbamba yɛn ni baɣa piɛhi n-nyɛ baɣa din ka saraya maa tima. Hoi, m ma, bɛ bɔhiri ma ka m bɔhiri nyini binkurili. M bi nya n dini, bɛ ti ya so dini. M ba tuli pali piɛɣu, ka n dim pali ŋmani yɛriyɛri. N je pupurigu zuri, yɛli ti ma, n yɛli zaa. Tɔ, baɣa kɔbili. Ma bɛ bɔhi bɛ mɔŋla bɛ puli m-mɔŋ noli ka zɔna ti paai ma ni alikali. M bɔhi ma ka yɛn bɔhi nyini binkurili, bɔ m-muɣisi Bɔ n-yirigi ba ka bɛ kɔŋ gom n-kɔŋ ʒiya m-bi nya n dini o tiŋ nyɛrigu gahim suma ka chɛ biɛri m-ba tuli pali piɛɣu ka n dim pali ŋmani yɛli ti ma. Ka yi yɛli ni n ku zaŋ li ti ba, ka zaŋ suhuyurilim ti ba, ka di nyaaŋa ti ŋmani bu. Yɛli ti ma, Yɛli ma, Bintɔriti bala nimaani, ka niŋgbuŋ maasim ti beni, ka zuɣu labbu gba zaa beni. Ka daboli dɔni ka yɛla gari ka ya ku yɛn ya bi ya ŋɔ zuɣu ni yɛlli m-bala ka di ti ŋmani bo n-je pupurigu zuri ma yɛli ti ma. Vuhim ti be di ni. Bɛ baɣa kuɣili la m-bala, ka nupuɣu ti taai, ka lari la. Din tiɣindi bala nimaani, niŋgbuŋ maasim di bala. Zamaatu shee mi di bɔŋɔ. Naŋgbanchɛrila ka di yi. Ni ŋmana la ni di lɛbigila ka tiɣili kana ni. Koligu ni n-yɛliya ni yi bɔhiya nyɛvili ni alaafee zuɣu. Nyɛvili ni alaafee beni, amaa zuɣu labbu m-beni. Ka nimmɔhi beni ya, ka ninsabisi beni. Ka koligu yɛn ni n-yɛli ya ni kum n-daa ŋme ka pɔri po, ka ʒim yi, ka yɛligu yɛli, ka bi nya labisibu. Din nyaaŋa. Tiŋgbana ka di bɔri malim ka bi nya malibu. Koligu ni n-yɛliya ni n mali ya yi tiŋgbana ka yi niŋgbuna mahi. Yawa, tiŋgbani ka tiŋgbani ŋɔ ni, buɣili n-kani, baɣiyuli n-kani. M bi yɛri tilo ni jɛhi ka ti bi zo n-gili ma. Suhisi biŋkɔb sabinli bee biŋkɔb piɛlli suhigu n-nyɛ li ka bɛ wuhi ti ka ti bi suhi di kani. M ma naa bi yɛli zani. Ni ban yoli wari bin be ko. To, yɛtɔɣ karili ku yɛli maa. Yɔbuɣa, a yi yɛli li maa, a yi yɛli. To amaa Dagbaŋ kpaŋmaŋ ni ku ka lahi wum li jɛmpuɣigu puhi. Pali n-nyɛ li. Tiŋgbana maa ti maliya, to amaa yɛtɔɣa wuhiya ni shii yɛtɔɣ sɔɣa beni. M ma bi bɔhi ma ka m bɔhiri koligu ni tiŋgbani maa bela tiŋ shɛli tiŋgbani ni bee bɛ yi ŋɔ tiŋgbani ni m ma n-je pupurigu zuri m bi nya din bi ti yɛri so dini. Yɛli ti ma. Koligu ni n-yɛli ya. Ni laa yɛlli maa ni di sɔɣimi. Ni yɛli sɔɣirili n-nyɛ li ka di be zimsim ni. Ni bin muna n-nyɛ li, koligu ni n-yɛli ya ni yi bɔri ni yi niŋgbuna m-maani yi yaŋɔ. Ninkuri so do duu, yi yaŋɔ zaa ninkurigu m-bi lan paagi o. Ka zaa mi ni o na beni. Koligu ni n-yɛya ni yi chamiya ti paag o. O ni guhiya lala tiŋgbani maa ni be luɣ shɛli polo, yi yiŋɔ tiŋgbani ni ka lala tiŋgbani maa be. Ni yi deei yi chaŋ ti paai li n-ŋme nupuɣu tili m-mal li, yi sa m-pum ka wali ka la. Yi ŋɔ yɛli ma Dagbaŋ kpamba ni ŋmani yɛli ni di timsi binshɛɣukam, amaa ka ni di tam kom zuɣu. Kom ŋɔ ni ʒili chaŋ hali la, di shee ka ti doli li nti nya. Yaba ka n yɛli ni a bɔhim koligu, dama n yi dan dola dɔro ni. To n yi dan ni do dɔro ni ŋɔ maa, bɛ munimi shee ka ti na yɛn bɔŋɔ maa. Suhigu beni ka ti na yɛn niŋ taɣi n yidan maa, ka gom ka ti na pɔi ka ti naan bo maya ŋɔ shee. M ma bi bɔhiri ma ka m bɔhira, ka bɛ bɔhiri ma ni alikali ka m bɔhiri binkurili. Ni bɛ bɔrila gom yɛli ti ma. Ka naŋgbanchɛrila bɔŋɔ. Yɛlisɔɣirili la mi di bɔŋɔ puya ya m-bɔŋɔ niŋgbun biisim maa m-bɔŋɔ koligu ni yɛliya ni niŋgbun biisim maa di ka suhibu naɣila yi bola soya m-baŋ binkurili maa m-baŋ yɛlisɔɣirili maa Ka di yi polo ka yi zaa nya li. Ni yi daa bi mi mi, pumpɔŋɔ mi yi yirigiya, yi baŋya ka kana ni yi ti gbani n-nyo nupuɣu, ka o mali kolikoli ka yi mali polo. Tiŋ naa ni yiɣisi koligu ni yɛli ni n zaŋ shɛm tin ya bala. A ni yɛli shɛm maa, o kul kahigimi dina n-gbib o yooi. Din ka Dagbaŋ kpaŋmaŋa yi ni maligi yi da chibo naɣ piɛligu yi wuhi lari n-ku o. Lala n-nyɛ li. O nyɛ yɛtɔɣa maa zaa so. O yɛla ni ti bɔhima bin kurili benimi ka chɛ bin kura. Ti ni vihi ti paai bin kura maa, bin kurili na beni ni ti yuli maa ti nya ni ninkurigu beni. Di mi bi kɔŋ, ka so ti chɛ ka yuli la dina. N yab ni yɛli ŋɔ maa ti gɔrim kam ti yi kuli go. Binkurili beni ŋun ti yirina. To o ni ni ti shɛli nyɛla o ni yɛli ti ni ninkurili beni ti dɔni o naba tiŋ. To yɛtɔɣa shɛli ka n suhigu ni kani. Ni jɛbɔbigu kurimi ni ashili. Jɛbɔbigu kurimi ni ashili. Lala ka o yɛli ŋɔ maa. Ɛɛn, di ka bɔhigu yaa yaba. Bɔhigu kani dom pa waazu ka a niŋ ti. Yinim ni baŋ li. Gafara n ba dama. Uma, o o na yo. Nazo. Eh, arba. Amana. O yo yan. Oi. Na. Ana wula. Na, yung ma yo. Ba ne pi. Mala fe. Pi pi be o. Sasa. Ma yo ka mala la pi. Oi. Eh. N kuri ni ko dɔn na pɔbi ka kom pɔbu ka yɛn dahi na diri Labi o. Eh, yung ar biɛla na yo. Ka eh du ni biɛla la ŋɔ. Wal ni ka chen kura kura la ma ula ye to ba. To. Eh? Hey, na yo. Anya yo ya. Yo ni chang te pa pa re kir ŋɔ ma. Nyama. Mani n jiya n chang yam le puhabu. N kunu tɔɣabi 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 nyama n chaŋ yam ni ŋɔ puhabu n bi nya ka yi yam ni ŋɔ puhabu kunna nyampa hey n kuli kanimi na ka di ti nyaɣasi ka di nini polo nyama ka mi la da kpɛhili ka di lan nyaɣasi ka di hey Wuliŋ. ka n kpuɣi ŋɔ n ti kpɛ a kpahi nimaani n kurigi din mahi bɛ kpuni ŋɔ maa n pari kuu ŋɔ maa zuɣu din daa tiligi ma din ka n baŋ ni yiŋɔ yiŋɔ chaɣ n ya Ana mala yaa. shikari dim ka nya hey Oi, n ba Zama zama. a niŋ ni ŋmɛri duɣu ŋɔ Zama di sɔrɔ di sɔrɔ. n niŋ ŋun duɣulo Oi. N ku yisi n buu ŋɔ ka chɛ wa. Eh, ah, ka mi ni damma maa Din yɛma yiŋ ma. Din yɛma yiŋ. Eh? Ani wula. na kɔb ilana o bɔŋɔ kpɔb ŋɔ o ka daa nyɛ ŋmahinli maa wai eh nyini Yaɣa chɛna. eh yirima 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 Oi. nyini naawuni ni kpɔ Kuma me. eh ya kurjila juɣu maa ya ya jaŋ na ka waha bin kpibiri laati jam yuŋ buɣum bala maa yɛn kpibili an kuli ŋmahinli tiri jam din ka n nyɛ ka chɛna Bu niŋ la. amma kpibili n niŋdili ŋɔ niŋdili ŋɔ maa a mi ka ti yuŋɔ ŋun ŋubiri niriba ŋɔ maa ŋun di yi kuli n gari to nimbihi ni ka o chaŋ pap ka gbuɣiri jim n gbuɣiri jim n gbuɣiri jim ŋɔ maa a lee mi la bɔn kuriba O ku kee yam. O ku kee yam. ŋun gbibili bee ka bi chaŋ li bi ilo ŋɔ yɛltɔɣa boli bala O bɔɣili zala ka dɔɣi ka bɔɣiri maa. Chim zaɣ jɛma amma idan le nyɛ tima gba ka bi tima ka di na nyɛ ka le tima o da gorili n ko le tima bee yɛltɔɣa boli bala to a jia ŋɔ gbunna kani ka ti yɛn ni ban pɔri bihi kani ka ti yɛn ni ban mɔɣi ti zaɣ jɛma Bi ku zaŋ bɔn tuwa tuma bin polo gba ma yɛn bui. yɛltɔɣa boli bala bi ku bo nyɛ bo noli maa ji ka chɛ ŋmahindi la ti lihiri niriba nirina chɛba Din ku zamma din ku zamma nyɛ o ŋmahi lati o ŋmahi lati shɛli ka a yiɣisi guui. n ku chɛ ka chichi n daa pun nyɛmi n ku chɛ ka di pahi Nyini kurili ŋɔ ka nyam bia n-ti chɛ ka di. n na jo tin lan jɛbi buɣu nyɛ wɔɣila a chɛba n chɛla di yi ka nyɛ bɔhi naba zuɣu chɛ ka n chaŋ Di sɔrɔ di sɔrɔ. Naawuni niŋ a barika niŋ n ni ami Yini ni kurili ŋɔ maa yɛn ti lahi guui a bihi bihi so yi nyaasi. lahi bɛ eh to niŋ hankali n kuli chaŋ a duŋa na juha labimi yiŋa tiŋa ka n gba nyɛ tɔni eh kpaŋ maa maŋa abo eh a ku tooi gbihi nyin dun ti pa tii zuɣu biɛni ba taɣi jɛma kpɔŋ ŋɔ o kurim gba ka gbihi n yili ŋɔ ka n gbi jɛma buɣu tiri bili kɔri la jɛma ŋun lana bɛ ka bi piri Din ŋuna ni kuli. a jɛma jɛma N lamina. n tiriŋ bo tiba bɛ ka nim kɛra kɛkɛ ŋɔ a jɛma Sombu mi din kuri tiŋ ŋɔ nim ŋɔ bɛ tumbu birigi tiŋgbana bee kpiimba bee nam gbana ka bɛ tum birigi sombu mi ti niŋmi nimmɔhi ti chɛliya gom ka yina yuli di zuɣu bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ di nyɛla din sɔɣi bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ di bela zimsim ni bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ di nyɛla din sɔɣi bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ di nyɛla din sɔɣi bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ. Di bela zimsim ni buŋa. Kai, kai! Kai, kai! Sarba! Sado! Sado, sarba! Hai, nyama, sado! Lamuna. Niŋ suɣulo. Di lihira, kai! Hoi! Paɣa Eh? Nawula. Sando, a be lahabali bɔni. Din nyɛ dini? Wai! Man gala guli nyaŋ ŋɔ maa yɛn deei n puhi deei paɣa kpɛm dasiba ka labina ka gili guli nyaŋ ŋɔ ka niriba ti ku nyɛ wura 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 man gba wura pabab n guya domi zuŋɔ kpikpim ŋɔ maa ti lahi miya di soli ti lahi mi di zuɣu domin bɛ zɔri wura wura ŋɔ maa di tooi nyɛla deei bimbiɛɣu ŋɔ n yaa yibu zuɣu ka bɛ zɔri wura wura ŋɔ maa domi yawa chocho maa ti bi lahi baŋ di soli di ka na na zali doo ni do do shɛli ŋɔ maa ka biɛhi ku lahi nyɛ yiŋɔ di pa so kpiya so kpiya a ku deei yɛltɔɣa kpibu ŋɔ tuhira soli bɛ ka lahi m-bala tɔri guubu ka n deei n gu ŋɔ maa wula ka chɛ n-gbaai zaŋ chaŋ ti Ka ŋɔ daa maa di pala a nimbili n-nya ka a guugi ŋɔ. Bole bole maa ka yɛla zo yɛla zo ka n gbali n pibigi niŋ ŋɔ. Ka di nyɛla din ka a nya din ka a wum ka guura. Abba nyama, nyama a tiba, nyama a chɛ ka n nya dansi shɛm. Wula ka a niŋ ma lala? Lihimi n sakuɣu, n sakuɣu. A chima a bi mali, ai, man je ŋɔ maa zaa. Ah, zuŋɔ dali ŋɔ maa ŋuna diɛma kani. Eh, domin a mi ni pumpɔŋ sokam zaa pa tiba zaa pa ni o nimbihi pa n mirimi ka yɛya n guli guubu ŋɔ maa ka a gba yiɣisi n pihi tim a ni shiri ku chɛ ka n dee n lu ka n nuhi ŋɔ n viɛhi shɛm ŋɔ di gbunni ai man mi la damli n yaa dam maa. Mari dammi ŋɔ maa ee Sando bahinli ka n bɔhi bɔhigu yaŋɔ kpibikpibi ŋɔ maa Ti ku chani shɛm ŋɔ maa, wula ka a lee lihiri bee wula ka a nya? Ni wula maa ni n kuri ba, n jila a di lan bɔhi ma lala yɛtɔɣa. Man shaawara ka m mala. Din mali ma ni wula. Ka bɛ kpiri ma biɛɣu ni di tooi nyɛ zuŋɔ. Ka ka siɣiri n-nyɛ ma, n jɛla n jɛla a shije taka bɔhisi ma ni wula. N na ʒe mali n yɛla n tɛhiri m maŋ ka a ti kana ti bɔhiri ma kpikpibi yɛtɔɣa ni wula, kpikpibi ma ni n kuri ba, kpikpibi ma ni n kuri ba. Shikari zaa tarigi zuŋɔ, man ni yɛla shɛm bala. Man bi bɔri yi la. Di saɣiya Sando, di saɣiya. M bilahi, ai, man bilahi yɛli. A ko n yɛli yɛtɔɣa ŋɔ, a yɛrila kaman din yɛn mali man mina zaaha biɛhigu, amaa din yɛn nyɛla. Wula, wula, eh? Sando, ai, no, mini. Oi! Hey! Wo! Yi bi mali ni wula ka nimmohi tahi la pɔŋɔ bala pɔŋɔ bala ne kuli ʒi ŋɔ yi ba ni chɛ maa ki ni wula pirigi ya nabila ni maa nimaani ka yiri n bɔŋɔ aba Ka so daa so a tuma bala nyɛ kuli tab a zuɣu bɛ ka nɔ kpiŋ zuɣu. Pili ya ʒi pilisi maa sani ŋɔ. Kpeen kura ban daa mali mali ŋɔ ka ti faai siɣi yi kom bɔŋɔ. Yi ŋɔ tiŋgbana yi kom bɔŋɔ. Tiŋgbambila a kom bɔŋɔ. Tiŋgbani ban miri n-kpa ti yi kom bɔŋɔ. Yi yɛliya ni ti tamya yi yɛla ka di ka mɔɣili ka yi gba lɛbi biriti ka ti kɔŋ gbihibu, ti kɔŋ dibu ka kɔŋ nyubu. To zuŋɔ ti bi lan tam yi yɛla, ti bɔhi yi yɛla ka yɛli yi gba teei ti yɛla ka yi taɣi ti nini maai. Din mali ti yiŋɔ ayɔbu din ʒi ti ka di vuui ka chɛ ka ti nya gom gbe ka ti nya gom gbe ka bɛ yɛli ni n faai ka ti zaŋ boli n-ti ka ti yɛli yɛli zɔri yihi nɔhi maa To ya yiŋɔ tiŋgbani bɛ no ʒee maa bɔŋɔ ka ti zaŋ na ni nimmohi paati ni nimmohi paati ti yɛn yi nimmohi ni ka ti yɛn ni o yihi ti bɛ yihi ti nimmohi ka ti kpɛ ti tabi ni ka ti ni maai Zaŋ o basa zaŋ o basa. Wai je ni wob ka ti nya. N bo n fa n yau. Wai je ni wob ka ti nya. Wai je ni woma ka ti nya. Gbamo gbamo. Gbamo gbamo. Na so gbamo. Dabiɛm mala ti maa maa yili ŋun bala maa. Yi ŋɔna. Yili maa o yɛ ti. Hoi. Gbaŋ Dagbanli, gbaŋ Dagbanli ka. Ninsab maa din na kuli bala. Ti yɛn zaŋla Ni ti yila nimmohi ni. Ti yi nimmohi ni. N yi ninsabisi ni. Ka yi ninsabisi ni. N yɛ yɛl tilima ni. Ka yi yɛl tilima ni. N yi ni yɛl yoya ni. Yɛl yoya ni. N yi ni chuɣintali ni. Ka yi ni chuɣintali ni. Ka ti pum ka wali. Ka ti pum ka wali. Ka paɣaba gbihi ka varisa chɛ. Ka di kpam ni Ka bihi Ka di gbihi. kpam ni yɛla ka bihi gbihi. Paɣa yuŋ ka bihi ni yɔ ti vuri. Ka paɣa bihi ka bihi ni yɔ vuri. Yuŋ yi Ka ku yɛn varisa paɣiri lan komi, tani. dabiɛm maa yaɣiya. To jemo, jemo. Gbamo Jemo gushena. Gbamo. Gbamo kiri kɔrigi. Gushena kɔrigi mo. To so basa. Zaŋ vuri. Zaŋ vuri. To so basa. Yow. Yow. Abba. Abba. Wai je ni woma. Kai. Ni ma ka ye ka ti baŋ gun faŋ. Gun faŋ. Kai. Pasa bɛ. Ma nyɛ wa gbaŋ na zo ka chɔ bili. Gbaŋ gbaŋ wa ŋun to zo. Wa ŋun to zo. Ha. Ha. Ngo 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 ngo. Oh oh. Ai, man yɛli ya man man farisa ma ka yɛltɔɣa shɛli puuni ka ti kuri ti bari gooni ŋɔ baa nyɛ ŋɔ ya ŋɔ ninkura ŋɔ bɛ nyabu ku galima a niŋla bɛ bamdi e nyam nya mali yibu tim ka ti ka ŋɔ a farisa ma bɛ ba eh ka so a farisa ma bɛ na wai an ka farisa n ba na je so n ka farisa a n ba n ka wai ka ka Paŋ saŋ shi ye bindi sabisi ŋɔ la ŋun ka varisira din mali ti mi ka di mi shɛm ŋɔ ka bihi ban na ʒiya de n varisa binkura bi lala ŋɔ gɔɣali niŋ maa gba Ti ku gaa ti ku o paɣa la ŋmani daɣu ka n ʒi kpe ka yɛn chaŋ ti bol o na. Ka ti ku lahi chaŋ ti kpalim beni sininininini la. Abba, o a ku zani ku vulimvulim na, o yɛn yimi na ka a bol o. Kai, Naawuni zuɣu a mi ku lihiri shɛba ka bɛ yɛla kuli zabira. Naawuni zuɣu a yaa yuya pam. Ku vuli vuliŋ o boli ninsal mi ka di mi li. No pona no kana. Eh? No kana. Ai, kai. O be soli o. So na na o ta. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Ka yɛli boli paai kuri baŋ yilinim ŋɔ Alɔbo bo n-lee tiri kuri baŋ yilinim ŋɔ Domini biɛkulo kam nyɛviya n-kuli yira Bihi ni ninkura zaa kpɛmi So m-bi mi, so m-bi mi din kuri kuri baŋ yilinim ŋɔ So m-bi mi din kuri tiŋ ŋɔ nim ŋɔ Bɛ tumbu birigi tiŋgbana bee kpiimba Bee nam gbana ka bɛ tum birigi so m-bi mi Di niŋmi nimmɔhi ti chɛliya kom ka yina yuli di zuɣu Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ di nyɛla din sɔɣi Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ di bela zimsim ni Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ di nyɛla din sɔɣi. Ka tiŋ pɔra saa maa n-ti kom bee? Oo, di na maha. M ba baɣa wai di na maha. Kuri baŋ yɛli ka ti yina. Wai m ba kuli ŋɔ bɛ wai. Alaafee bɛ alaafee Ya maa zaa. Alaafee bɛ. M ba baɣa Dagbaŋ kpam mi yɛra ni sani n gbɛra o sani sani bi gbɛra. Tin kama ni alaafee ti kamina ni ti du zu dunia nyaaŋa. To, to. Wuntaŋa ŋɔ ni kpalim yi shɛm asiba lan kani. N yɛmma saha biɛɣu m bala bɛ nyɛla ban buɣiri yɛn buɣi ba kuɣili kpahi nɛma ka kpahi neen kura ni agansi ma ka chɛ biɛri bin kɔhi tiŋ niriba pahi pa pun ka m pahi too pupuriba zilizusima yirila polo ka zugalima yiri ko. To, ma. N je saha biɛɣu m-bala. Bɛ nyɛla bɛn buɣi yɛn buɣi ba kurili n-kpahi neema ka n kpahi neen kurili. Naa gahisima ka chɛ biɛri kpiŋ kɔtiŋ niriba paai pa pɔŋ kpam paai ti o, o pɔri o zuɣu n-suma yim polo ka zu galima yi di ko. N jɛmma, saha biɛɣu m-bala. N jɛmma, yi buɣili a ti o zaadawa nti na niŋ bɛ ni boli ya yirigu. Zimbiri kum ku pɔri kpee ni. N je saha biɛɣu m-bala. Bɔra nyɛvili ni alaafee zuɣu. Nyɛvili ŋmanila kurigu. To, ka kɔligu naa ti ti lahabali yaa. Gɔgaliga zaɣ titali ni ka yi yina. Wai, nimmohi. Wai, tumi birigiya ka alobo lu ka nyɛvuya yi wai ka dari ku tooi di nyɛvuya yiya pam ka na zali n je n buɣila a tooi ti Ŋmana tandoɣu loŋa n ku kum wuuni ŋmana tandoɣu loŋa n ku kum wuuni yɛma ŋmana kokuru loŋa n kum ni yuli zuɣu n kum ni yuli zuɣu kokuru loŋa n yuli zuɣu zɔri gogara benya kana benya hali yi tiŋ maa yi kpɛm gba o dola bariŋ na Gogaligu maa mi zuɣu ka ti kana na. To. Ti yɛn bɔhim ti yɛn niŋ shɛm n yila gogaligu maa bee n yila nimmohi maa ni. To. Bɔhima ti bɔhira yaa bɔhi koligu ti ti. Bɔhima ka n bɔhiri kuro ka n bɔhiri kɔligu bɔhima ka n bɔhiri kurili ni a gahisi ma ka chɛ biri n je ni gɔgaligu ŋɔ a nya yi ʒimla yɛli yaa ka so gum ni yaɣi buɣim sɔŋ di mi ni taai di zuɣu tumi ti yɛli ka tumi ŋɔ ti birigiya n bɔhila kɔliba yaa ya bia doo chɛrila pirima dira pirima n galimi o bɔba ka o di dira bɔba niŋ bɔ galima sɔŋ n kuhiri o bia o dimi je ka yɛn tu o bari taba yɔra niŋ naɣ yina kpɔri o ka kɔliga yɛli ma yaa ni wai ni ni mɔhani ka yi be din tahi na m-bala ni yɛn niŋ shɛm ka n bɔhi ka wula ka ti yɛn niŋ n tiri nimmohi ŋɔ na ka o yɛli ma yaa ni zo ti bo maha pihinu yi bɔrila tiŋgbani maa gbum ka yaɣirila ka yi nini maa ka saara ni yi bo mahali pihinu n laɣim bihi paɣaba ni dabba amaa yi yɛn tari o lɔba ni ko daŋa bipuɣimbila tibu bipuɣinga ka ti yɛn daŋ daŋ tibu ti yɛn daŋ tibu yi niŋ lala yi nini maa gbum ka yaɣila ka gosi ŋɔ niŋ ti ya to ka ka n bɔhiri koligu ya ka ti yaa ku yi dinni ka zaŋli doli silimiin niriba ŋɔ wula n-nyɛ to wai ŋmana tandoɣu loŋo n ku kum wuuni wayo n ku kum wuuni di yaa di yaa yi buriburi ka zaŋ miema wai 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 ni yaa yili ni yaa ka dolisi mi niriba n baɣa bia ŋɔ ka n boli jɛhi dini n birigi ya maa kilo mɔri ku ʒɛmi yɔri di bɛn pirigi ya. Ka buɣum ŋɔ bum kuya. Yɛlimaŋli. N ba wula n gba. Yi kuli yi ni kuli vun chɛ o kpɛ ni kpɛ. Ni ku chɛ o kpɛ ni kpɛ. O yin zaŋ n vihi nyɛ yi tiŋgbani maa yin din galim binshɛɣu tiŋgbani ka yi din bari. Naa zuɣu a wumna? Viɛnya ti yɛl o ni tiŋgbani ka yi din birigi amaa yi ni mi tiŋgbana yi ku wan vihi nya tiŋgbani shɛli yi A to to n ba baɣa to ti baɣari maa yɛri buɣum maa to ka ti ti yɛ di ti nyɛla ban ni ŋmaligi n kuli yiŋa to ka ti yɛn bɔhi soli zuɣu. Bɔhima ka n bɔhiri kurili ni bin kuni ŋɔ bɔ ka bɛ yɛn nya kɔligu. Wai! Yin kuni ŋɔ daboli ni nyɛ sana. N ba ba, lan vihi kɔligu maa. Kai! N kɔba ni nyɛla daboli ni nyɛ sana. Bɔ n-ka ti ti? Bɔ n-ka ti ba ka yaɣiba kpɛri yaɣiba yira. Wai! Ni din kuli n yihiya maa na, din doliya kana kpe ni ti lan doliya kuli. Yin kuni ŋɔ, yin tooi kuli soli. Naawuni ni yuya gba ka di pa yɛnima. Baba, tin kuli. To. Yin kuni ŋɔ kuli ni ni nyɛ shɛli ka o yɛli. O, na so. Yɛla nyɛ ti. A chema chema na so chema. Bɛ yɛri tiŋgbani puuni biɛhisi biɛhisi maa to ya ŋɔ nim ŋɔ ŋuna ti ni ya ŋɔ biɛhigu ŋɔ ni be shɛm ŋɔ ŋuna laabiri Nir yi yɛn yɛli tiŋgbɔŋ yɛtɔɣa ŋɔ, ti ni yɛn ŋɔ a ku tooi zaŋ li kari. Di ka yɔŋɔ maa wai paɣaba mi sani di beni. Ti ni paɣaba ŋɔ ti mali tiŋ maa. To di mi ŋɔ a dimbɔŋɔ ŋun mi ŋun ŋuna ti ni baɣa kari ni. Din paai yi zaa. Yɛma Naawuni mali o ni tibigiri ninvuɣ so. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ni ʒiya ŋɔ yɛma Naawuni tibigi ma. Naawuni tibigi ma. Ka m mali n niɣi. Tuma n-di bala ka che din dee di pala laa ŋuna. Naawuni gaafara. Naawuni gaafara. N ʒiya hali di niŋ ni n ni ku mali bɛ kpeeni niɣi maa mani di bɔɣi m ba kɔhi n da tarata. Garima, oi Naazo, ayi yi nayili bihi ŋɔ maa ti zɔri ya mi. Naazo, naa, naa, nayili bihi wula, naa, m ma paani, naa, naa. Oh, pali n-nyɛ li. Di viɛla. Dini ka n ni lee fabindi maa, yen n di ku mali ninvuɣ kpɛm. M biŋkɔbiri maa, n di ku yɛn bɔɣi ba mi kɔhi n da tarata. Ka ka binyɛra maa puhi maa gba yɛn yaɣi. Ai. Ma bi baŋ o soli. To, Naawuni beni. Laɣim ku. Ti yi ŋɔ, Naawuni ni kpaŋ hali. Ka a sahi. Nina. Naa. A gba ʒiɛri maa ni. Ka daa mali buɣim. A ʒiya ni. Lihimi jaara maa nyaaŋa, da kaba maa, zaŋ li mali din nyɛ dakuna. Din bala maa da mahim m-bala. M paɣa maa piringi m-bala. Yɛma, o bayi. Wula. Ni kpɛrilana o yɛlimaŋli n kpandi ŋɔ maa ni a lahi yi kpam ŋan ŋana ŋɔ maa A kpaya bihu. Wai! A nyɛ kpɛŋɔ. To piɛla. Yɛltɔɣa Ka biɛni. alaafee ka a ti lan kuhi ŋɔ. A nyɛ di ku kpɛ maa yaa. A nyɛ kpɛhi maa juŋ maa. Nyɛba ka n chaŋ n kpɛmli bɔhibu. N chaŋla kpɛmli ŋɔ bɔhibu yaa. N ti yi m bi mani bi nyɛ kpɛmli ŋɔ ka kunna. A gba nimaani ti duɣi ba ka n ku nɔri tapu tapu tapu. N ni chani yaa nyɛma n ku chanimi a chɛ binchɛɣu ŋɔ kuri niriba kpe ŋɔ maa o nyaɣisirimi. Wai! N yi kpɛrila na o nyaɣisirimi n ku chanimi yaa nyɛba ka di ti gari n ninni pip. Niriba baa neeri viɛnyɛla ka n gbaai n yaannim kpabu n-ka hal nyɛma ka di ti lan gari pip. Wai! Nyɛma. Ka yaɣi ti yɛn kpe yiŋ ŋɔ. Yɛltɔɣa bala ŋɔ. Bɛ ti deei ŋɔ ha, ti yi yiŋ taali nyɛli. N di pa taali amaa ka nyɛ taali a paɣa ni a bihi la lua ka a yɛn niŋ ba. Ka nyɛ ka ti shiri kɔŋ ʒiya hali ni dee o ti kuli naa ti mali. A nyɛri nyɛ nyɛmiya di pa kpɛri o nya dari. Zalla zalla kudura naa o ko yɛn kuri ka a yi o ko bɛ o man ka yɛn kuri ni tooi baŋ. Wai Naawuni tiligim ti. Ami. Nyɛma n na yɛra ka n bɔhi n naba juɣu n kurigi din be gbunni mahi ŋɔ maa n jaŋ kpa juɣu chɛa din di kuu ŋɔ maa juɣu n bi yɛli kpɛli ka n na kuna ti jia gbaari di kpɛa wara ka bi tim yaa ka jaŋ toochi din ŋmahindi ŋɔ maa dina ka o be o bi gbubili dɛdɛ o yɛn kpubili yaa nyɛma o ku kpubili mi n chɛni piinili ka di nyaɣi ninni la nyaɣi ninni ka n va ni guui na jo cha jin chɛni o ku ma kpɛli yaa ŋun ku ma kpɛli yaa n yi kpɛrila mi yaa dini ku jim ka o ti kana ti yɛn damli kpɛrilo o yɛn kuhila nuu maa na ni la ka n chɛ ka o ku miri na n gubigi o jukuɣili n gubigi o jukuɣili maa bia lan yɛn kpima ka o wuhigi o ka o Naawuni bɔha baŋ laati maa kpubbu ŋun mi ee la ka bi kpubiri buɣum ŋun mi ŋɔ ee ŋun mi ee maa nyɛ ee ku ee ŋun mi ee a kpahiri nyɛ ee maa ŋun mi shee ka a yɛ shɛm ee ŋun mi ee a ni yɛli maa to ŋun mi ee din ŋuna yuŋ sabigira zaŋ pahi yiŋa di nyɛ shɛli kam zaa ma saawara ka ti yɛn gbaai taba ti di saɣam naa ni kana labi ŋɔ di bi niŋ bo juɣu oi ŋun mi ee ee ka chɛ joli la ŋun mi ee o kuli kurum o noli taba bibili kpɛbili ŋɔ ka chɛ gbiri o juɣu Bihi ŋɔ di zaŋ ku bɛ yili ni a ti bɔri bia Fishani! Fishani ka duu! Fishani! Ka yini ŋuna a ku be a duu ka m bɔya na gba voya. Yisima, moli m bihi ka bɛ kana ka n deei.